E puer vun iech hu sech eppes mat Fësch gewënscht an dowéinst maachen ech elo mäin Herb Crusted Saumon mat gebakenen Tomaten. Ech brauch fir mäi Saumon Estragon, Broutgrimmelen, bëssi Herbes de Provence, Tomaten an och nach eng Cornichon fir mäi Jughurt dono. Dëse Plat ass esou super, well dat meeschte passéiert am Schäffchen an et ass wierklech bal keng Aarbecht. Ech fänke mat mengen Tomaten un. A gebaken Tomate si wierklech perfekt fir wann een Tomaten am Frigo huet, déi schonn e bësse latscheg sinn an net méi esou frësch si fir op eng Zalot. Also, ech hunn hei eng ganz schéi Mëschung, faarweg Mëschung elo dës Kéier kaf, well ech hunn dat ëmmer gär wann et schéin ausgesäit op der Foto dono. An do komme lo puer Saachen derbäi. Als éischt natierlech e gudde Schotz Olivenueleg. An dann och nach e klenge Schotz Balsamico-Esseg, well dat gëtt eng schéi Saiert derbäi an dat passt herrlech gutt bei déi Tomaten. An da kommen och nach Kraider derbäi. A wat passt besser bei eng Tomat wéi Herbes de Provence? An da hunn ech lo nach en zweet Gewürz, wat ech immens gutt bei Tomate fannen, an zwar Fenchelsom. Wann der dat net doheem hutt, ass guer kee Problem. Mee ech hu ganz gären déi kleng Anäisnott déi et derbäi gëtt. An da kënnt natierlech och nach Salz a Peffer derbäi. An zum Schluss ginn ech och nach e bësse Knuewelek mat derbäi. Sou, eng hallef geet duer an da halen ech de Rescht dono fir meng Saumonspanade. Sou, an da kënne meng Tomate schonn an de Schäffche goen, wärenddeem ech de Saumon preparéieren. Also mäi Saumon, dee gëtt mat enger Herb Crust gebak, dat heescht mat enger Chapelure mat ganz ville gudde Kraider. An ech hunn hei grad nach Estragon am Frigo gehat, mee dir kënnt all aner Zorte vu Kraider benotzen, déi der am Tiefkühler oder am Gaart huet. Sou beim Estragon, do muss een d'Blieder vum Still huelen, well de Still ass relativ déck. Wann der Koriander huelt, kënnt der carrément mat de Stiller an de Mixer maachen, guer kee Problem. An da kënnt och nach dee Knuewelek derbäi, deen ech virdrun iwwreg gelooss hunn. An da kënnt nach e bësse Chapelure derbäi. Dir kéint awer och aalt Brout huelen, toasten an dat als Stécker an de Mixer derbäi ginn. An dann nach e bëssen Zitrounesest. Ech hunn hei eng ongesprëtzten Zitroun. An dann natierlech nach Salz a Peffer an e gudde Schotz Olivenueleg fir dat Ganzt ze bannen. Dat kann dat Ganzt elo gemëscht ginn. Da kann ech meng Saumonsfileten elo an eng Bakform leeën. Als éischt nach e bëssen Olivenueleg dran. An da ka lo meng Panade uewendrop gepresst ginn. An Dir kënnt wierklech hei och kreativ ginn an aner Saache bei d'Grimmele man. Zum Beispill Pistaschen hat ech a mengem zweete Buch, mengem türkesche Kapitel dra gemaach. Dat war och herrlech gutt. An déi kënnen dann elo bei d'Tomaten nach fir eng gutt 10 bis 15 Minutten an de Schäffche kommen. A wärenddeem déi zwou Saachen am Schäffche sinn, maachen ech nach e klenge Cucumber Lemon Jughurt fir derbäi. Wéi ëmmer schielen ech meng Cornichon an ech schneiden se längslech op an ech krazen déi naass Kären eraus, well soss verwässeren déi dono mäi Jughurt. Do kënnt dann elo e bëssen Jughurt derbäi an ech benotzen am léifsten ëmmer griichesche Jughurt. Well dee bësse méi fest ass. Das ass eigentlech e bësse sou wéi en Tzatziki dat hei. Dat heescht et kéint och nach e bësse réie Knuewelek derbäi ginn, mee bon, mir ass elo scho genuch Knuewelek. Et kënnt awer nach e bëssen Zitrounesest derbäi. Jo, an dann ass eigentlech och schonn alles prett an Dir kënnt dat heiten iwwregens och immens gutt am Viraus preparéieren, well dir kënnt alles moies man, an de Frigo stellen an dann owes an de Schäffche stellen. Sou einfach! A lo ass mäi super schnelle Fëschplat scho fäerdeg an ech zerwéieren dat Ganzt am léifsten ëmmer mat Couscous. Allez, stay home a stay happy!